God bless you, Apo. Sinursor ni Bishop Leopoldo Hausian kendi na dumapay apadi ini panagwaris kaditi talem itinagduduma kampusanto iti Banggen Abra itangal daw. Narway da itinaguray ken arig na nagbali na picnic ground iti St. James Garden. Mangipaneknek as ibibiyag iti tradisyon tunggal madanon ti piyesta tinatay. Hanlang nga lalo nga mapabaruti pamati ken mapasingked iti panagkaykaysa kas pamilya nga dajegarod na kuno halang datayo nga si bibiyag no diket oret agiti imo na kadatayon ken makikaysa telata. So dato iti simbaan tayo nga sangsang kamay sang agbalyasat dagiti si bibiyag ken oray dagiti imonan kadatayo. So kasla paneknekan tayo ti sangsang kamay sa nga simbaan. Babayan ti pamati tayo ti panagkaykaysa dagiti sa Santos ti panagungar iti biyag nga agnanayan. Arig na family reunion tunggal madanon itangal daw. Dagiti na dumamit asaan na nakaawit kaditi bukod na lugar. Binisita dalangin dagiti tanem dagiti miyembro ti pamilya nga dagiti Bangged kas ti retirado soldado ni Ruben at tubo iti agsimaw tineg. Tapno ko malagip tayo lang mo dalaga dagiti ninuno tayo dagiti minatay tayo no kasi adamati panimpo nga panagselebrar so nga celebrate tayo dahil ko minatay tayo tanapatag mo kada tayo ti minatay tayo. Iti baet arinibo iti na taon na panbimisita ibilang ti pulisya at generally peaceful iti nagmalem. Gamyaman nak ti timulong kanyami nga other nga unit ta nagbaling nga successful dito nga undas tayo. Awam ti untoward nga insidente nga napasamak ket gapo day tinulong ti amin naming agency dito nga success ti may isang activity tayo tatang November 1. As of tatang oras awan ti any incident nga napasamak dito iwar tayo dito Bangged. Ano dito na-confiscate tayo dito simbre not naman. Nakita nga napintas ti pinakiya pamo tayo tagiti kakailian tayo diti Bangged katawan met ti nakompiska nga any nga bawal nga may isarak iti kampasanto tayo. Agtalinimet ang nakalert di pulisya ken partner agencies tanto nagbantay kaditi kamposanto di probinsya Inton Bigat nga All Souls Day. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.